Kamu tuh nyanyinya ya, notnya tuh jelas gitu, enggak cekok, tapi enak nyanyinya. Oke. Kamu kesini izin orang tua? Iya, saya izin orang tua. Ada nganter? Tapi kalau saya lihat muka mama, saya nggak bisa. Karena banyak harapan di wajah mama itu loh. Apa harapan? Harapan mama, saya bisa jadi anak yang sukses, bermanfaat.